Ileni aaholike, ileni, ileni. Aakoli yaHadama, ila wu gandje edhiladhilo lyoye, ila wu pule epulo lyoye. Omvula ya za ko 2024 twa ningile twali tuna oyuutha akoli hapa atu atu indile tupewe evi ndino ku municipality ongetse anyanyamagulu tulilonge ya shine tweeta po omadhiladhilo ngono twali ngaa tuli okangundu ngano nde opo tatu shanga omikanda ombapila dhono nda tamekela pomusaane Eino Ulumbu kutha po ombapila ya yimwe atu yi mombelewa kansela tudhi fala mombelewa ha CO gwa City of Windhoek atu pewa eemwedhi dhili ndatu tu tegelele eyamukulo naye tu dhengela natango otwa ka shuna ko konima yeemwedhi dhili ndatu atu yi mo mombelewa mo twali twa fala eembapila yakwetu ano amu tu yamukula nenge ongiini Opuwo neembapila dhono otwa ka za mo nadho natango atu dhi eta natango koKatutura. Atu kondjitha atu olugodhi twala tu pewe evi. Ngashi haku popiwa kuti kOndonga oku na iihakautu, omahakautu. Tse unake natse twa hala ngaa tatu puwa. Eembapila manga dhili ko odhili mo mo meembelewa dha muni tse otatu tondoka natango tatu tsile ndjiho momapya tuye natango ko Ministry of Agriculture. Omo Ministry of Agriculture otaya pula kutya omuna nale evi? Aye katuna evi ndele opo twa hala ngaa tu mone evi. Tseni itatu mu pe omakwatho kamuna evi. Ya oye tu pa ko oye tu pa ko omambo ngaashi ngo geli kumeme kumeme Hilma. Omambo kiilo kalesheni ndele nge mwa pewa oshimpungu tamu tu galukile mpa mwa mona evi. Tuye kune tse tu mu pe omakwatho. Ya opuwo twalumba tatu kondjo twalumba tatu kondjo twalumba tatu kondjo eembapila odhe oku ihakela mo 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 mombelewa ha municipality gwaKatutura modhi ihakela mo aye oshikunino shono cheya po no cha totwa po cheya po mo 97 yewa chipwa china mboka tatu no twafe chicha chapatitha omeya ndisho ya china yeve omeya no ngaga kutwa needama K5 shoka tuna ne nacho tse ompanga ne paife kamuna aantu mba taya longo mo tupeni ne tse aanyanyamagulu hayi chima chiihaka chiihaka sigo paife shimwe wete tuna eembapila dhatya eendumba dheembapila dhili ngika kutya oya ziko yaamoni taya ziko ya dhengelwa kutya okuna onima tse eembapila odho dhika dhi twa ningi omaindilo nago tatu kambadhala tu tatu ti oshike tamu tu yamukula nenge tamu ti nee natu lendi nenge tatu lendi tupeni nenge tale evi tali lendingwa tse tatu tatu tala ngaa kutya okay ngenge otali lendingwa tupeni koshipambu shimwe shaatu vulu tatu kongo omakwatho tatu lili tatu ipe omuntu dhaantu tse otwa hala tu tu ete po oprojeka hetu mpa tatu vulu kutya otwa munu oondjuhwa kutya otwa atu tala shi tatu vulu tse otatu atu tala shi tatu vulu shimwe wete aantu kehe ethimbo ondi wete kutya nasho sha affectinga aantu taya idhipaga taya ningi kehe ethimbo nonena ndji miikundaneki omuna aantu ethimbo limwe otatu ti ondjala ompito dhiilonga kadhi po ethimbo limwe natse otwa ngwangwana katu shi kutya ngaashi tse epipi lyetu lya ndi enyanyamagulu otse tatu ningi iinima kakuna omukulupe ethike mpo ta ningi oshinima ndele otashi ningwa kutse mba aanyanyamagulu tse otse tatu ti tandi ohandi ipula ndi ando okwali shi tuli muuchimba muka ndele taku ti kehe gumwe inda kaakuluntu yoye inda kaakuluntu yoye kOwambo aakuluntu ayehe tu vuleni tu thikeni mpaka ngaashi omukulupe atya nga ndele tatu yeni mwike tuli atu yimwike mpanga tulike mpa okangundu ke ha naana yetu mba ya gwedhwa po aakulupe yetu shi tatu pitike tatu tatu heluka ngi kehe gumwe ota kokolola ondjato ye nomitsalo dhaye aakulupe otaya sile pembete shi tuli ngi kondi wete tuli nawa tatu nyangadhala ngaa tatu tatu eta po aakulupe ethike kaye mu vula aakulukadhi mu thike mulye megumbo momagumbo gaakuluntu akwe naana yeni natango yeli paife otekulwa ndele ongoye shi to ka kala hwiya kuna shi to ningi tsho tsho ngaashi tse epipi lyetu ngo twayi kOwambo tatu ka lya iikombo yaantu hmm? Tatu ka nyenga iinima yaantu. Ohatu ka ninga ngiini? Baakuluntu itatu vulu po etu thike. Tse shi twatu pandula nokuli ngaashi tu neni iipeleki yetu yili nga iipeleki mbyono oyeya po by force keenkondo. Eya po keenkondo opo wu kale ho zimo wa manguluka keelendi ngatu vuleni ko. Atu ka vuleni ko. Sho osho nee she etitha omadhiladhilo tweeteni po twiituleni omadhiladhilo twiituleni omakaya kombinga tse tulileni tatu lileni tatu li otwa hala evi ndi evi ndika inali po we. Ngele omwe li pewa otamu ke li longa? Oshike tashi ke mu nyenga mutu peweni evi ndele tamu tala kutya otamu ningi ngiini? Omeya onga okapomba oko ho keli po. Shi she mu nyenga oshende tamu kutha opaipi ndele tamu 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 kutha nande okakalata. Shaashi oyali nee ya ningila nee mutu kutya omeya ngaka ga zi mo nakuthe ne mu pe evi ndele tamu kutha ngaa natango obusiness natango muni natango sha muka fendela okakalata kanu iimaliwa natango muni obusiness ota longo nayo. Osho nee shetu etitha nee mpaka tu tu ninge tu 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 tuundule emanya lyoshikunino sha pechaala. Ndali tandi dhengele nge iikundaneki opo ya ngaa nee shi ya yamwe otati itaya longo yamwe otaya ti ngiini atu ka ninga ngiini oshilongo shetu osho shika sha tunga engonyo aantu omo yeli mepaliamende mwi kayena esiku ya zeko kune ho tamu mana po ethimbo oyeli hwi oyechichi kutya huko tamu mono iihuna aantu shi wete paife tatu hala tatu tatu ende tatu talatala ko okahema haka anekwa pombanda honleko ngandi kali konleko ochikwachike sho aye osho chetu chetu etitha osho atu kambadhala sho atu kambadhala twala twiinyangele kutse oyene. Otaya ti ngaashi nande konima yochipeleki anuwa konima yochipeleki oto vulu okuninga ko okakunino oto ka ningi ko okagwana peni okagwana peni nahapo oshigwana imakwatho ongo taga gandjwa meembelewa dhookansela ogena eengamba opena omuntu mutu sho andi tala peshe kapena omuntu mutu a gwana mutu taka eta neemvula dha dha limitwa dhoku ka konga omakwatho. Kapena tya nande shapo mba yaatekulu yandje mba oyo yeli mutu pamwe maala okuti ke ngaa tupopye nge kapena omuntu nande akuti omakwatho geli oga limitwa. Ngono ga thiki iimaliwa mbi hayi pewa aanasikola mba aanona yaanasikola mba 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 yoko yoko tse nee tse tse onge tse Ochike ihati okay ngaashi twiilonga naye twa ninge ningi twagongale ningi natango hapo nda hulila nena mpa natango ndina ngaa okukutha omakemo gandje ngaa natango tandi kutha tatu lombwelathaneni tatu tuleni natango kutya why ano sigo uunake sigo uunake tamu kala oshigwana ngele ota kutya no epangelo nali shakeneka epangelo oli shakeneka ali ende peni ano ndapulile kutya ano epangelo hakuti nali shakeneka ali ende peni ali ende peni uningike paife ngahike nantu paife ndee toike pokapale nenge ototi wala uninge pokasalona koye iipeleki oyo yayiwana ano atuka atuka uka peni evi olyo ndyo lili katuchino nenge pamwe nenge lya landithwa po nande pamwe olya landithwa po nande pamwe mwene oye alya tegela asho tati ke safo tati ano vanhu vanoipa yelimo illegal okay yelimo illegal nandize nefa ndikuthane okambakumbaku andisikunapo nale nditulemo nale ombuto dhandje nenge nditulepo nchanga andiya nditeiwemo ngananga kandi nandihemo illegal ne omapulo getu antu ga pumbwa okutula kutya sho ndapula meme gomombelewa otse atu ende na tate Lukas mbili ngaa ndikuthile ompito otatu ti kutya ano sho tu wete mo tamu inyenge ngaa aantu aantu mbono otaya inyenge mo ngiini otamu mono kutya aye ehala ndino lyali lya lyowomen lyoSwapo women council paife meme ngono a li po kepo ye okuli kokule ohatu mu kongo ngaa manga itatu mu mono. Mba yeli mo yoondjuhwa aye mbono yeli mo yoondjuhwa oyeli illegal kayeli mo paveta. Paife kayeli mo paveta ngenge nanga otandi vulu ndishi otatu vulu ndishi tse aanyasha mba twa hala oku eta po iikunino yetu tuyemo tuyemo owala tu kale tuli mo illegally hasi omweethela mo aantu mba yeli mo yeli mo inaya pitikilwa mo maala omwe ya ethela mo sigo paife ah itashi pumbiwa shaashi omuna nale yakweni. Paife epulo lyetu eni kutya mba yeli mo yoondjuhwa otaya benefit taya mono iimaliwa ndele iimaliwa mbyono kayina sha no area ndji ye ete po nenge o development yontumba. Otala ngenge tse nimba otwa tokola tatu peweni evi ndo taku tiwa kehe gumwe kala wuna okampungu koye ngaashi ngandende otoyi kolange. Korange hwiyo konima yosandi okuna oshikunino oshinene shi vule shi. Ndele oshikunino shono kehe gumwe okuna okayima kaye kaza mpano ngino kaya sigo okokapomba hwi. Mpano okwa kuna po uukelota mpeya oonyanga mpeya oospinach. Maala omuna aantu taya longo ya kutilwa mo. Dhawo oompito nale dhiilonga. Oya tsakaneka nale epangelo. Paife nee sho taya taya eta mo eproject okapale ketanga ho taya eta mo ho ke etwa mo nako keli illegal nenge okeli osho nda hala unene tu uve kutya okapale hono okeya mo keli po paveta aantu yaamuni nenge nako okeya mo ishewe keli illegal. Ngele okeya mo keli illegal natse aakoli yaHabdam tse mba twa hala tu ete po iikunino yetu natse natu yi mo illegal shaashi ehala ndyono nani olyaantu amba taye ya mo yaali paveta nenge tashi tile ngiini? Okweeta po iikulya ngaashi ange okuyala pokapale mpo to ti kutya owa hala omatama, omatama ngono omatama geli gatatu otendola ngenge owayi moShoprite nomoPick n Pay okabox okalayina komatama geli gahamano okena o40 ashike okena o39.99 okayima koonyanga okena naye kethele nasha okayima okabox kehe ka 7 kg okeli nale komathele gaali kutya okena 180 kamwe okena kamwe okena 150 150 yono ngenge onda landa oonkenya dhandje ndele tandi onkenya okayima okayima koonkenya otaka vulu kuza ihakautu uushako wuli 50 nenge 60. Ndele shi natango sheehameke ndje okwali puna gavana gokOhangwena uunambo nambo komedia ta popi ta ti aanyasha oya hala owala uubusiness mbu uukukashopa uukukashopa inaya hala okulonga iilonga mbi yolela. Paife aantu nenge otaya popi ngano natu popyeni nee kutya aakoli yaHabdam oya hala nee oshikunino shino ya ete po oompito dhiilonga nenge ya ete po iikulya mo area yetweni mo. Aantu kaatu odalinge okuza koSouth Africa eenyanga nenge omatama kaatu odalinge okuza kOshomeya. Oto longitha transport, oto longitha shike, oto longitha eh? Natu longeni kutseyene. Nenge inamu hala okulonga ano aholike? Otwa hala. Omwa hala ngaa shili? Eh. Yalo, ano natu puleni municipality ombapila dho odho tu dhina. Otwa ninga nale eindilo muMei 2024. Twaya ko nale muMei 2024. Nde akutya kehe esiku taku tiwa natu ye ko. Ewa twayi ko. Aaye tegeleleni manga watu natango natu mone eyamukulo. Yo ihatu galukile ne. Ombapila tse otu dhina oombapila. Katu twa hala tu ikuthile onima oveta kutseni. Shaashi otu wete kutya oshigwana tseni unene ngaa yoomvula dhetweni ndhi kaadhina edhina. Oomvula dhetweni kadhina edhina okuza po 18 to 35 aanyasha. Okuza po 35 okuya ko 50 atu ithanwa ashike kamuna edhina. Omulya owala mewangandjo mo. That's why naantu kaye mu shi shaashi nani inamu hala okwiinyenga omulya owala momagumbo tandi yi ko tashi ningwa kungani tandi yi ko tashi ningwa kungani. Ngame ho moomvula muno nda pita mo. Moomvula wa pita mo ngoye owa tegelela uunake wu ka pewe ekwathelo kepangelo ngoye nangoye owuli mepangelo lyaandjeni. Wuna oomvula 36 wa pumbwa ekwatho wuna oonkondo hapeya ho vulu okulonga nenge epya lyolyene lyene to vulu okulonga nenge omapungu goye to kala aantu taye ya taya landa pungoye taya ka landitha momalukanda mo ngaashi mboka haya landitha omapungu nenge mba taya landitha omatama taye ya pokakunino koye to landitha ekondeina lyoye lyomatama noondungu neegarlic ngame ondali ndaya koZambia. KoZambia hwi natango ngame onde ende omugundjuka gumwe kiihole enyalo, kiihole enyalo shili ka. Sho osho ndi hole oku enda mpeya naampeya tandi kongo omauyelele. Okuna omukadhi gumwe ha longo ha longo moministry ha longo mocollege yo agriculture ndele okwa pewa ehala enene ndele mehala mo sho wa tala aantu amba aaNamibia yena ooshako dhoondungu dhi thike mpa. Ohadhi za mo mofaalama yomukulukadhi nge. Ma omuna aagundjuka muna aantu yepipi kehe taya longo yi itula mo. Taya yi po eight taya zimbuka po five. Why not Namibia people? We are not oshike itaatu shi ningeni tse aaNamibia aagundjuka? Tulyeni owala muumbashu wetweni twa tegeleleni owala. Ngenge omuntu pamwe wuna omusamane goye ha ka longa ngoye owuli mo wa kuutumba wa tegelela omusamane oye eku etele okatendula wu ka lande omatama. Tate muka kamu omagadhi? Natu inyengeni aaholike, natu inyengeni. Natu puleni oikunino shi aantu ya mone nayo yetu yamukule. Kutya aantu mba ngenge oshikunino tashi gandjwa naantu mba yetanga inaa dhana mo okapale ketanga kawo kohi nale keli pe itashi shuwa omuntu a tule etanga okapale ketanga moshikunino etu kutya oshinima oshina nuuhoho sha wayi pwange uhoho mbwa wuli mo sha wakunu mwalo onkenya we oshinima apale nale tashi thikile nale tashi tashi ningi tashi mene shashi uhoho omo wuli nayo naasho yeli ma otaya tula mo etanga etanga kaali na shi hali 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 eta po kaali na sho hali hashi zi tashi tashi liwa koshigwana nenge omukakwete moshipanda hayi mwafa moshipanda mani nashipanda aantu mba yoondjuhwa nayo ngenge sisi atukuje naazemo masa ngenge naakalemo natse ya haba natupewe wo ehala tutulonge iilonga yetu mbi twa hala. Opuna opoloyeka opuna omusamane gumwe eli ko komikisa gwiya nopenya ano koofaalama ngaa ho. Oha landitha iingulu ye, oha landitha iikombo ye, aantu owala mba mba taya ningi epatimo, aantu okwa haya yi ho taya ka landa iikombo yawo, taya ka landa iingulu yawo, oonyama dhiingulu taye ya ninge uupana wawo. Why not us? Oshike ano akwetu twa ninga ko koarea ndjino? Otseni kaatu na evi lyo, otseni kaatu na omalusheno, otseni kaatu kehe shimwe ana natu kaleni tulyeni konima. Eh? Ngele itu ikutha ko, ngele itu ikutha ko etu inyakumuna etu itula mpe, kapuna omuntu te ku mono. Natu imangeni uukuni kumwe, inatu tukeni aantu, inatu yamukuleni aantu nayi, ashike natu yeni nelaka ewanawa, nelaka lyombili kutya tse otwa loloka, akwetu tse otwa loloka, tse otwa hala evi, tse otwa hala tu longe sha. Iimaliwa ngaashi ya paife ngele muuvile iikundaneki opuna iimaliwa yimwe ya shuna ko mweyi uva iimaliwa ya shuna ndaku tiwa Aanamibia aanyenga, Aanamibia inaa hala okwiinyenga, Aanamibia oye li owala momagumbo inaa hala uuwanawa epangelo otali wu eta ma otaya etha iimaliwa tayi shuna ko. Iimaliwa ya shuna ko 200 million. 200 Hawo ya hala muse ondjala one mwa hala muse ondjala nene shaashono aantu kaye mu wete aantu itaye mu mono ngele ngele owuli maani wa kuutumba ndee itwiiyeke wutye wiigidhe ano olye ngwiya te ende hwiya omuntu ngono otaya a tende po ine ku mona kutya opuna omuntu mpe manga ngele omuntu te ende mpo etoti alo olye ano ngwiya omuntu ngono okuna kukeuka. Epangelo itali mu mono shaashi nani ina hala okupopya, nani ina hala okwiinyenga. Omuli po mwa kuutumba mwa mona muna nuunona womukalele wa mana eesikola, wuna eenzapo wuna shike, wumwe owi ilongele agriculture, wuna uunongo kutya otandi vulu okukuna okayima hano ohaka kunwa ngino ohaka kunwa ngino, matse ito vulu okuka longitha ngoye owa longitha nayi iimaliwa yoye mosikola okufuta osikola yokanona hono keete po sha, maala keku kalele. Aakoli yaHaba, natu tulii po esiku tatu tatu gongaleni tatu popyeni opo ombaapila dhetu ndhi dhi yamukulwe. Tse otu na eembapila otweenda hatseni tatu yi kondjele ngaye ondili po anena ngula kandipo ashike onda tala konakuyiwa eti tala onakuziwa kundazi nehala onakuyiwa ikale yafa onakuziwa yandje otala ngenge omuntu una oondunge onakuziwa yoye oyo atwelekanitha kutya akwetu onakuziwa yandje sho yatya ngino ngele onakuyiwa otayi kala yatya ngiini kuunona wetweni mbuno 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 otatu ka tuleni uunona wetweni momapandaanda uunona wetweni otayeni hatu ningitheni uunona wetu wu ninge uumbudhi wu ninge uufuthi otayeni hatu idhipagitheni aana yetu kalunga andi shi popi kutya aamwameme aalumentu naakadhona shi taya idhipaga hayo yene hayo yene ka ndele otseni tse mba aakuluntu omuntu taku tiwa thikameni opuna oshigongi sho shili mpeya tuyeni tuka gongaleni pamwe aakuluntu yetu taye tu uvu. Ah, itandi yiko, itandi itoti maala konima owala yomwedhi gumwe omutiyali. Otatu kuuva kutya hayo okaana kangandji anuwa kayi mondholongo ka kwatwa. Ka ningi shike? Hayo anuwa okaadhika taka teya taka ningi taka teya kaakeli nawa momutse. Okantu ka hala sha ka hala ongodhi ndje yi niwe kumukwetu yokomalungula. Okantu ka hala oshike ohauto ka hinge ohauto otake yi hingi uunake ngele nangoye owa kuutumba ito inyenge. Shameno osha za ketindi sho haku tiwa oshiti hashi landula shike hashi landula pa manga ngele wa tameka okupopya paife topopya nga nda hala shongandi wiitulamo nokangoye kono katima waenda kupake nameme okwa li mpano ta kondjo natate okwa li mpano ha kondjo ngini otandi vulu okuya mombelewa yontumba tate nga nda hala shongandi meme nga nda hala shongandi nde tandi shi pewa peha ndika yaka ndafa nda mana akuti ombwanawa ihadhi ningi ondi omapulo nenge omagwedhelepo nga mwa hala okuninga opo ngaa mu kuthe oshinima shi kaye nonima. Akuluntu yandje puleni. Otuwayeni po nawa tate noomeme epulo lyandje nenge onda pandula shinene kaanambelewa mweya po. Ondi na ike epulo paufupi ngele onda pulakena nawa tate Lukas okwa ti eindilo sho shi lya ningwa oya pulwa nenge ya ka tale kutya openi ya mona evi. Nongele epulo ndyono natango olyo li li poshitaafula kutya openi ya mona evi. Ongiini paife ngiika shi twa kuutumbeni mpaka nenge twa gongaleni ndaa tu ikundeni ndaa tu popyeni ndaa tu tule nomadhina getuni pomusholondondo kutya tse onga aakalimo yaKoliahab yomoshitopolwa shino otwa mona evi pontumba nongandi tatu pulufinga nevi kutya olyo ndika twa fala ethano nenge epicture lyampa twa mona evi ndele atu ka zako neyamukulo. Mono oshili ngiini? Oshinima oshiwanawa shaashi evi ngele otwa peweni nenge twa moneni oshimpungu tu longeleni po. Aanambelewa yoAgriculture ohaya ye li talele. Ohaya shaashi ndishi inamu yi kuwo mwaala mwaala ngano ndishi inamu yi gwana po omuna okuya koMinistry of Agriculture ndele osho puna omambo nga. Omambo ngano oko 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 twega pewa. Go omambo nee ngano ohaye mu pula nee kutya shi mwaala omawathelo omuna omuna omapulo nkene muna okweenda. Shi mwa mono nee evi nee ndyono nee, evi ndyono ongahi nee tuliyeni po ohatu ke li longeni ngiini? Ohatu ke li longa Lukas ota kuthamo ike iinima yaye ta ka landitha he mwene he Hilima ota ka landitha ye mwene nenge otamu ka amu ka ngeshefa ngili nenge omwaala oshikunino shono opo mu tye omadhiladhilo ngo ndishi na sha mukalila uuthigona amukalila ngaa kutya tse otwa mona evi ndi taye ya taye li tala okay evi olyo ndino he okay paife tse otwa pumbwa nomakwatho eembuto nenge amuka amuka muna nando iingulu eendjuhwa eenguti okwati kuno yene nenge amu vulu okwiitopola okangundu hano nakaye nando ko department yeendjuhwa mbano ye amuji kiikunomwa yo mbano ye na akakala alongo chi ayi mbano tse natu kale nando okuli tuliko eendjuhwa niinima amwiitopola nga yo ne amwimono ne paife tse atuka atwalya tupewe nando eembuto twala tupewe nando iingulu nenge tukalande iingulu omakwatho goshimaliwa opo tu tule po dhalate tulonge po pehala lyetu naana weteko ya muno osho nee he mu pula nenge minister of agriculture osho nee muna ndjino omapulo geli ngano teya te mu talele temu tamu ningi etsokumwe lyeni iinima ayihe nee mbyo tamu ka kala ngaa nee tamu mono kutya okay paife okay tu shune mo natango mombelewa mo ochikiita naye tu tidhe mo natango ngula lwashugunina shaashi ondiwete kutya ngele omwa tala moshilongo shetu ngaashi nande omuna uukunino otuna okayeka keli peni poanahenda mpe ohaka gandja aantu oyendji oyena uukunino haku tiwa uufood circle uuma wumwe wuli pomagumbo geni uushuushuka. Aantu mbono kehe ethimbo ohaya gandja oocertificate oonzapo. Ndele kayena mpa a ka gandja. Kehe omvula to hiko oto pewa onzapo yoye. Ngele wa longwa naana kutya aantu ohaya kunu ngiini, taye ya ya talele po omagumbo geni. Tse ohatu ti nee aantu mbono ngeno ngaashi aantu haya zi ho otaye ya nee ya ninge shike shaashi oyena nale ontseyo, shaashi oyena nale ontseyo mba ya trainingwa kokaye hwi. Ndele taye ya ndele tamu ningi oshinima shetu pumba evi. Evi ompanga nee lyo ompanga evi lili putse mpaka otshikano itaye tu tala. Lili putse Kankameni galuka. kalina sha lilongo. Tse ngaashi twe eta po omadhiladhilo ngano goshikunino kashi shi kutya inandi hala mu ka zepo tamu ti opolitika. Otwa wonokeni kopolitika. Shi tamu ka zapo tamu ti omusamane Lukas okwe ya teya te tu lombwele sha shi anuwa okuli mopolitika. Ngame kandina ongundu. Nando ndina ongundu ohandje mwene. Ndituleni ngaa keshe gumwe owuna shi holi. Nando oshohe mwene shokegumbo inandi hala mu tsheluthe. Ngame kandina nongundu ho nando oshikunino ngaashi ndili tandi kondjitha kandili kongundu inandi hala okukazapo otwe eta po ongundu. Aaye, keshe gumwe nando wa dhengelwa paife ngele wa dhengelwa wuna omeeting ho oshigongi oto yi ike. Ndele ngame kandili kongundu nditye ndiye ndi mupolitike. Ngame ndina chike noshinakugwanithwa shi twala onge tse aanyasha. Onge tse tatu vuleni. Ondi wete ngele osha approvingwa kehe gumwe ota ka yolela ketanga. Po hatseni ke shi tuleni po mpaka ngele omuvungula ndandizi po andi mu lombwela nditi okay kutheni ko onamba handje ndele tandi mu dhengele nenge okay paife nenge tandi tseyitha nando moradio akwayahaba otwa pumbweni tu shakeneni po mo weekend hongandi. Ndele ngame andi mu lombwele kutya otwa yamukulwako nenge ongiini. Ndele shi atu ka yamukulwa niko ngo twa yamukulwako hatseni nge mba atu ka kaleni po mba amu ka mona engungo lyaantu oyendji ye vulithe po pwaampa. Atu ka moneni aantu ye vulithe po pwaatseni mba tuleni mpa. Ewa mechete. Ya, nali ike Shikamana chibete. Mwenene ohauto ya lano kankameni etane upondola mpaka ngadiva okwali anditi ngatulombwelweni mwatya mwayile komuni ndakutya evi ndino mokuregister erfa o 92 nenge 94. 94. 94. Shaashi opolota nayo yi. Ya kutya mutu naantu mba yali alele mo 94 manja muni oyendji mba yeliko mutu yaali yatatu aakulupe aakwata openzela nde okwali ndeeta edhiladhilo ewanawa katumoneni muni ketu lombwela kutya evi ndino olyale se tuwape wo tukalile kumwene gwalyo pamwe tetu uvu shaashi ngo wakambadhala mo public toyi mombelewa wala pamwe muni eli kupe ije shi lili mwiyano lina mwene ije muni mutu ina hala okwiiyetela ndete pwali shwepo etulombwele kutya olyale se nonge tuuvu kutya olyale opo tuje kuje tukatse engolo kutya mevi lyo itatu yimo tukakalelele atuyimo ngaa nando omwedhi 6 nokonima yomwedhi omuti 7 pamwe ngo uvite wahala okulongitha evi lyoye pamwe se tuzemo nonge pamwe olili mpono natango eemvula dhili 10 dhili komesho tuwathela nonga tunyanganyangemo mevi lyoye mono uuna tokeli pumbwa se atukazamo ike pambili shaashi otuwete kutya evi ndino olina mwene mwene olye natumone nyaholike se tukugeni kumwene gwevi ndi. Nandikuyamukule neshiveni mpono mwene okuza muMei muMei wa 2024 otakuti otaya ka konga mwene gwehala opuwo sho taya ke tupa konima yoomwedhi dhili 3 manga taya ningi omapekapeko sho nee toka shuna konima yoomwedhi 3 aye tu ithana otse yene twayi yo otaya mono kutya evi ndino anuwa olyoSwapo Women Council meme omukulukadhi ngu elina okwa tuwa omesala mesala ngono iha monika weteko mesala ngono iha monika sigo paife nge so atula kutya ngu atulamo oondjuhwa ndhono atoti anuwa yaamuni oko yiile ya tidhemo omuntu ngo goondjuhwa maala omuntu ngono anuwa otati ye okwa tulwamo kumesala. Ma otaya ti kutya okuli mo natango illegal. Shaashi mesali ineli lopota kombelewa ya muni. Paife nge nga atu fightingeni twaale nyomboloto inatu kala unene tuneni oconcern nomuntu ngwiya shaashi omuntu ngwiya naye omboloto ngaa ta kongo nditshi je a mone elago a mone ombululu eya po je naye omukwashigwana mukwetu shaashi natango naye ngo twatyeni na zemo naye natango ota ka sa ngaa ondjala ngaashi tse. Ayi tati na zemo. Ya okuti ike oweyindji ya longithwa komuntu gweendjuhwa ondi wete oyo ombwanawa tu longithe. Nda tu moneni Mesa ngono ta popiwa either Mesa leli pu kena oshilongitho edhinike omupopi ike. Mesa ngo twe mu mono mutu naye ote tu pe wala ondjila ndji tuna okweenda opo tuye mo. Shaashi nande otutyeni natu ikuthileni oveta oto ka mona ike wa longitha nande ongaantu ngaa omuntu gumwe ha ka nyangadhala ye okwa hala oshikunino ye ota kongo ngaantu ngaa mba ya pumbwa ngo okatendela ndino okatendela wu ningile ndje okaplota uplota nga otraining ya agriculture ndeenda oshinima hashi longwa omavi agazi omamanya agazi momavi oto kiiyadha ngaa wa longitha okaplota koye wa longitha eenkondo wa futa aantu oshimaliwa ye muni oteya ta ti hapo wuna okulongithila eenkondo dhoye natango oshimaliwa shoye oshihepeki shepo shimwe inashi ku etela sha ondete natu kaleni ike twa zaleni molukaku lumwe tu taleni ondjila ja mwene goshinima shi oshinima shono opo shashi kuulikile ah natango shashi kuulikile kutya oshinima shina mwene eemvula odhindji shinene eshala we li talike lili aantu yomwenyo aaluudhe oya longitha nale eenkondo mevi lyamuni obashu oyi tewa po ike nena muna neesekuliti dha tulwa mo dhokukalela omashala kaga dhengelwe oya lopotele ocity police taji ike yo obashu oyi thikama maala wayi mutu eshala ndino lili sigo ngino tweli taleni komeho olina ngaa mwene natu mu mone natu mu mone ngu mwene omuntu nguno ngo twe mu mono apeya te ku uva omayi apeya taka taka uva onkugo yetu je teke tu popila ko ngaa nokoomuni kutya aaye waselenye oshigwana shaKalunga. Opo ike noho nomakwatho nga ga popiwa kwaNgilikaatya tu ga pewe ngo twa mono evi age ke enda pamulandu omwaanawa shaashi natse otwe endeni pamulandu omwaanawa. Ndee ngo otwi ikuthileni evi nodhalate ayishe ndjono atu keyi kutheni peni aantu oomwenyo tu kaveni evi ndyono ndee neepala. Nda shulila mpo. Ya, ondi wete ngaashi to ti otu na okukonga uuyelele nee wamesala natango owuna okuzilila ike mombelewa. Ee, odhike nee puleni paife inamu pula eevi mwahala evi paife puleni ke uuyelele wamwene goshinima jo je tu kugeni kuye. Okay. Shoko chima ememe. Ame ngeno eshi ndi udite shaashi ngeno inandi uda to ti tu likuthile ondi udite ngoo ngeno to ti tu lindile ve li tu ove to ti nongeenge ina hala okulitupa ngahenya ve li tu pene nafye twe li ame nee eshi ndi udite kwaame ngeno shafa shipu osheshi kutya ngeenge etoolo ola meesala oonee ngeenge omeesala ile edina tali longifwa Osho twa yile mo mombuga taku ti kutya aaholike tse shi twa hala otwa hala evi tu li longithe. Ngeenge pamwe mwene gwehala nee pamwe ngaashi mba oondjuhwa pamwe oha lende ngaashi nayo kaye shi mba yamuni indako nee toti opuna aagundjuka yaakoli yaKabudama ya hala ehala ndiya ye li longithe, oto ya pula ingapi mohecta nenge mokahala ngaa wu ya kwathele yo taya kala taya lendila kungoye. Osho eyamukulo ndyono olyo sigo opaife ihali ya. Sho osho twa mona kutya opo nee tu ithane eemedia, otwa hala tu uve kutya Meesala ngono ta popiwa oye nee gumwe a zimine natango mehala lye mu tulwe okapale ketanga, olyo epulo lyetu eta mpa. Meesala nee ngono muni ayi nee kumeesala ndee meesala ta tindi kutya ayi inandi hala mo iimeno onda hala mo akapale ketanga. Epulo twa hala tu pule yaamuni kutya epulo ndyono oshinima inatu tya kutya tu kiikuthile ehala, ehala ngele aantu hatu li ikuthile twe li ikuthile nale omvula ya ziko. Ma ohatu ende otushi ekotampango lyoshilongo shetu kutya ino miipango moshili kutya ino. Paife onkene otwa hala nee kutya kuuva kutya meesala ngono ya gandja nee ompito yokapaleke taka kaye mo omanga ta tindi iikulya mbi mbi twa hala tu ete mo. Andi wete meesala iikulya iitinda. Ndi wete indilwa iikulya la fika Ifikako. Kutya Ya meesala okwa indilwa mutulwe epulo ngele kutya meesala owa indilwa aantu va tule mokapaleke kani. Itatu anye eshi wa indilwa eindilo loye ndele toli tambula. Toyi tambula ko. Sho hatu indile utu pe ombinga ei nafye tuilongife. Ngeno eindilo osho lili. Kapena kutya ukale uli ominge nokapale. Nokapale ketango Uli natango ominge akalongithwa neengwa. kaakwashigwana. Ove nava indileko onhele ya xupako kutya nasho otwa hala ombinga ya xupako meesala onene. Muli mondjila. Shaashi ngaashi evi pe li kale ngawo okape eshala nene tse onge tse otwa alike maa tatu vulu maa taye tu maa taye tu tendele kutya okay ne aanyasha ye atu mu tendele mpaka opo opo pwene po nena shi tatu ka konga nande omakwatho getu otushi nashi tatu ziko tatu ziko tatu tse opo twa tendelwa oongamba odhodhi odhodhi tse opo twala mpa mpoka tatu longo kutya kutya oyatike nande kutya oyatike okuzike muuke muusiku okuya kwanina oto pandulike shamike tatu mono iiyemo yetu tatu mono iiyimati yetu ya okuti kochima paife kochima chilipo otuna okuchuna mo natango meembelewa mo otuna okuchuna mo ngaashi tamu mwetu pe omayele tamu tu pula tamu tu pukulula kutya paife she itamu hiko ndeni ko tamu pula mesa editela la mesa naye dhi mu pe ngenge tadhi gandjwa ngenge itadhi gandjwa taye mu pe taye mu pula kutya mutu opo mutu monene mesala lela mwene go go nini ya shaashi kachivule we tumone lela live ochike tuna okutila omuntu tse katutila atutila omuntu tse itatutila Kalunga Ya kutwa nee. ochike itatu tuna okutila omuntu gomwenyo tse itatutila Kalunga Meesala usimene ochimakena. natu Mesala natutileni oushi Kalunga mwene tango go- manga inatutila omuntu ngaye katutila omuntu kutya omuntu ethike peni ondina okuya ko ndee tandi tandi tsu engolo kutya meme gwandje tate gwandje onga ondeya ngi ndatumwa koshigwana ndele otwa hala utu kwathele eenditela dho dhomwe ndahala okumona kutya okuli peni ochike ihakuthikwa ndakunhu wafandje omuntu ngetu peni omuntu ngo kuna okukonga ewa meche Epulo noho olili apa kutya edu oli hano nghene la pelwe meesala okweli pewa ike eli leendingifa shaashi nale omwali aChina taa ningi iikunino ende aChina taa kadjamo nee. Paife osho ngeno oshiwa nee tumwiindile otse nafye tukalemo ngaashi aChina valimo. Yocho shoka Shaashi kena eshi teli longifa ngeenge okembe eli pelwe nee eli apply tapewa edudu laye tali kala apo. Ovanhu ava valendingamo tavayi olili ashike opo oshinima tashi shena ike shilonga. Shono oshinima shimwe epangelo letu otali tu monifa oixuna otali tu moloseni nai shaashi olina oinima ili ashike poima ashike ihapa longifwa ndee inahala oshiwana shiyepo. Muwete epangelo letu olina ofukutu vakwetu olina oupyakadi nai katushi kutya ohatu longo nalo ngahelipi. Shoto ndali ndaadhiwa komadhiladhilo gamwe nokuli ndahala okumono onamba yomusane shaashi omusane Sankwasa naye okuna sha nomavi ya Sankwasa nahe okuna okukala ngaa nahe ngenge ondahipo ngapo ende tandi kutumba nahe tandi tandi lombwele ngaa nahe mutu nahe ochina okumwaadha shaashi oli ena sha nomavi. Naende natwendeni ngaa na inoya ngaa kuSakwasa inatu dope inatu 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 kambadhala peditela dha meesala meya opo twa nyengelwa opo natu kutha onkatu tuyeni kuSakwasa. Aye shoka ochima ngaa omadhiladhilo ngaa nde geyandje ngaa kutya kutya atikamboloka shatikamboloka una pona step 2 nenga muti ngini Omadhiladhilo goye taga ka tya wati oshinima oshaanawa. Omadhiladhilo shi tuleni mo okwiitulileni omakaya kombiga. Otse manga tse tu tuna uukolele tatu vulu okwiinyangeleni tatu vulu okuheni meembelewa. Kandi wete chafa shi twiindika. Chocho andi mu lombwela ndi detail ba mwene kutulombwela kutya mwene gwehala ngoka pamwe nene pamwe nenge oshimeme sara naye naye twatwala ne detail. Natse ngoka wenga atendiwa kweya kwetu. Ngona kona tu. Ano kwati anu anhu eichilya potsi. Kaichilya mwene. Ole elipo ngwe elipo yetwala. Ya oyetwala nde nahiteya nde tata tuyata tatuti okay. Aholike anje twagarukako. Anuwa edetail dha misala anu itadhi gandjwa nenge ayo dha gandjwa ndele otwe mona otati ngiini aye sena shi nando elipo nenge mpeli otatu ke aya nga tatu ti no o meme Sara otuna okuya po puye ngenge mpeli kutya na akale eli owambo eli peni otuna okutala veli otuna okutondoka shaashi shiko oshinima shetu chili putse kachili kapulondo taxi toti amukalonga amulondo taxi amuza momambo geni tamu tamulongo omakwatho nga nditi kutya omakwatho otuna okumoneni omakwatho otuna okumoneni kehe kapena omuntu iha otuna okutondokeni peenhu dhaantu tatu moneni omagwedhelepo nomapulo. Tangi komito edina lange ame David Shilongo. Paufupi nima wange ndiwete nokutya oshipala shange vapwenye opo atu imonene nga katushafaneni fye nga twakala nokutondoka okutwala po eembapila do elelo lamuni paafiyo kombelewa siu tatu nyamukula tatu tumine pokatutura apa kwali vetu lombwela nokutya ya paife eembapila deni otwe di mona kutya atuya kunye fye tuye tuninge tutale oshina etalalo nokutya twafikama po nani kuli pepi. Eshi ndahala okuwedapo paife ngaashi ke nokutya momwaalu weshi twafikameni nga tufikameni momwaalu uli nawa ituleni omadhiladhilo ngaashi twapu kutya petameko ndaleke tutyeni hapo twakulila apa ombapila ina natango atuishunamo melelo lamuni tuve nasho fiyo atushifululako tutale nokutya atushifulile nasho fiyo peni. Nongenge otwakamona kutya itanyamukula ngaashi fye tuudite atuke mwaalukila fye nye mutupe omadhiladhilo nokutya onghatu ili ngeipi ei tuna okukatukeni onivali taleni yo kutya otashi pitilila shike. Shaashi itashi shiiva edu ngenge ola kala po efimbo lile itatu ti ngeno tuli kufe keenghono aye atu ende nga pamulandu una okweendwa ngaashi twashanga eembapila ndee tadi meembelewa dado ndee tadi tambulako ngaashi shina okukala. Okutya ike okudja nena ali ndahala mutu nghondopaleke mutupe eenghono yoo ngaashi twemweetela omadiladilo eli ngaho tutwikile natango tushune mo mombelewa omo opo tuka kufe ouyelele oo nokutya mwene weshala oye mwene wene ana aliye shaashi vokoomuni ovo vena kala vena edetaila diinima ei fye vetupe nee nokutya okay paife oshamanguluka nee otamu katuka onghatu ei naai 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 tuna okuya komesho opo tu moneni ouyelele washili. Otwa okushuna uuna twa mono nuuyelele wofafa kutya kumuni otwa hala nokushuna tuyunganekeni nee nawo okangudu mutima fye tushiwe tushune komino of agriculture ngaashi vetupa omambo akanyamukula tukanyamukula omapulo aa tatu pula opo tushiwe tuyeni komesho ngenge otashi shiiva. Kutya nee hanena hamongula shakaleni ike muna omukumo nokutya edu eli apa hatu likondjifa ndee otuli tameka odula yadjako ndee otuna okulwa fiyo hatu livene opo tushive ovakwashiwana naanyasha vamone yo shomondjato vo vamone yo shopedimo. Ndiwete ndapandula unene kwasho. Ewa osho shoka paife ngaashi mu wete emedia dhiyangaka odhino adhi ka fika ngaa kumeme Lindia Amutenya City of Windhoek kwene okufala omakemo getu ngoka natango tse manga tatu kondjitha tatu tondoka no tatu tondoka neembapila manga nitaka pulwa kutya shi okamahaka oukuuvite ngiini neembapila dhika odhuuvite ngiini wadhi receivile ngenge odha tadhi ulike kutya odho odho 2024 iyo ndedhi mona what ongiini natango omapulo itaka yamukula kemedia. Mutu ngura apeya nando muchimonene ngura apeya nenge shera muchimonene mba mune smartphone muchimono kemarugura unokuyamukura. Tuyimu holike. Chike kuchimandara okuninga okutya andi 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 ti mutu ura beti betitatu betitatu metine metine ondala natango tuchune mone tukakuna metine okwa natango nde paipita tukayayekembelewa nasio atuyinga mapihakela mapatutuashiotaza yetaliako okatutura yo ngashisiko siyo okwati ngeno mba kukatutura oya pumbwa ye yaganje yaganje ngeno ye yakale vinjo ndali ali ali ndali popiwa oko kuna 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 kuno kuno uzantu ye yatalele vi opo pwihakele mbapila mone ndino kuha ndeta ndikapuramo kutya mwene wevi ndokole evi ndoka naelira naelipo chiwana ngengo mungashika mutu ngashika kukolya bandi ndakuti ano tutsi ngolya mwelipewa kwekenga mwa pewa kucho mwashulira ne kucha yaka amupewa ondete kucho mbudo hatsi omeyo ngoka galipo pepe kuchikita chimunyengo okakala taha tamu kalichacha keemwe katura nando mathele gatano opo tamu chimeno eni ngengo mwatokora kuti tamukongo enjushwa tamukongo enjushwa then ngo tamuti tamukongo mambaka nengo chukwa chike okufaminga achike tuke cha achike tunyengeni kondongo kuya kuno makahakautu ombili shitandibotso mbili nga shitandibotso indongo ewo mahakautu e tsota Anhu varongo. ondini kunga andini ke meanda matanditsonga mtindo poma kucha akute pangelo na alishakane alishakene kwa nachike aliende penyano mata alishakene ono yamukule nyano amwara tumusha tulie chakane eh twara tulishakene ke ndere utanyango kama so tulie hondo tulie ningashi tulie ningeno mwara muche amati tushike nimaka na kulukazi nalangwa nyanya mangu muti mwara muche achimunyango Osima natango ngenge otwa lweni lela lela tatu lweni tatu monene okahala ketweni. Otatu shangele owala epangelo kutya lyoministry of agriculture kutya inatu hala we keengamba ngenge atu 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 producinga omatama moNamibia mu. Inatu hala we keengamba kutya taku zi omatama taga zi kuSouth Africa. Kehe ositola yili muno naye yodalinge peni naye yodalinge poshikunino shetu. Oshoka tadalinga poshikunino shetu ngele ondjuhwa taya takutha po poshikunino shetu iimaliwa shetu otashi ya ngeli otashi ya owala moshiketha shetu. Iilonga apehe mpo. Tatuleni keengamba kutya keengamba inakuza oondjuhwa tadhi zi koSouth Africa wi omanga moNamibia muna oondjuhwa.